pequeña en el mundo. Anu jubileu nu'udar oportunidade ida ba sarani sira atu fila ba Maromak. Hafoin misa abertura jubileu ordináriu tinan 2025, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hateten, tinan jubileu nu'udar momentu ida ba sarani sira atu fila ba Maromak. Nune'e Kardeál husu ba sarani sira atu organiza an ho di'ak, hodi simu tinan 2025, ne'ebé sai momentu ida nakonu ho grasa ba ema hotu. Ohin, tama to'o iha 2025 tomak, to'o fila fali tinan oin, kontinua sei oportunidade ne'e sei loke hela tinan ne'e tinan grasa ne'e nian atu sarani sira aproveita oportunidade ida-ne'e atu bele manán grasa, grasa Maromak nia mizerikórdia. Wainhira ko'alia kona-ba jubileu, dehan katak iha tinan 25 dala ida, uma kreda, liuhusi Amu Papa sira, nu'udar vigáriu Kristu ninian, fó oportunidade ida-ne'e ba sarani sira atu fila fali. Fila fali ba ne'ebé, fila fali ba Maromak. Kada ruma ita la'o iha tinan, kada ruma ita dook, ita malirin. Entaun, tinan grasa ninian ne'e fó atu sarani sira fila fali, hodi aproveita momentu sira-ne'e liuliu vizita. I ba iha tinan anu jubileu ida-ne'e marka ho ninia be logo mak haree hanesan imi haree iha ne'ebá, sai iha ne'ebá ne'e, hodi krús mak sai hanesan tan ne'e, ohin prosisaun imi haree krús mak uluk. Krús mak sai hanesan abut no hun ita-nia salvasaun ninian. Foin lalais ne'e iha kalan Natál, Papa Francisco loke ona matan santu hodi marka inísiu tinan jubileu nian. Nune'e fatin Peregrinação da Esperança Arquidiocese Metropolitana Dili nian iha fatin lima mak hanesan Katedrál, Ermera Fatubesi, Santuáriu Na'in Feto Ramelau, Oekusi no Ataúro. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.